metin iha ami laran. Ó lakon husik kanek ne'e mai ami, sei la iha tan ó-nia hamnasa. Nelson Santa Rodrigues, koñesidu Malki Banda, matebian moris iha loron 3 fulan Outubru, tinan 1993, oan husi Francisco Rodrigues Morais no Fortunata de Jesus Santa, husi jerasaun uma-lisan liurai Saseti no Menteul Mantasi. Matebian hahú nia karreira estudu remata iha sekundáriu São Miguel Arcanjo. Matebian Malki ho nia maun-alin hamutuk na'in 11, kompostu husi mane na'in haat no feto na'in hitu, maibé sira na'in-rua mak fila ona ba Maromak nia kadunan santu, inklui mós Nelson Santa Rodrigues ka Malki. Durante moris matebian iha feen no tau-oan na'in-tolu, Bárbara Neves Caldeira, uma-lisan husi Matorek Turiscai. Sira na'in-rua nia ai-funan domin hamutuk na'in-tolu mak hanesan Devan, Rafael no Serlia. Hahú esforsu ba karreira hanesan tokadór, dezde sei tuur iha banku SMP, Malki konsulta ho papá Francisco dehan, ha'u hakarak aprende toka pianu. Maibé papá sosa uluk pianu ki'ikoan ne'ebé fa'an iha loja Xina nian. Malki antuzias tebes ho pianu refere, hahú aprende toka iha momentu ne'ebá. Haree husi Malki nia esforsu ne'e maka papá Francisco sosa tan pianu Yamaha ho folin dólares 270, oferese ba Malki. No mensajen ne'ebé papá fó mak ne'e: Esforsu ba papá no mamá hamutuk ho ó oan doben. Husi lian maluk papá ho mamá nian, Malki la husik monu leet de'it, maibé nia nafatin esforsu to'o iha faze Malki bele toka iha festa no fatin públika sira. Maibé esforsu tomak Malki nian hetan apoiu másimu husi papá, mamá no família sira hotu. Família no kolega sira no parente sira hotu tenke agradese ba memória di'ak ne'ebé matebian Nelson Santa Rodrigues, koñesidu Malki Banda, husik hela. Mai ita ba buat di'ak ne'ebé nia halo iha mundu ne'e. No sé mak matebian iha família, inklui kolega sira-nia matan, tuirmai akompaña komentáriu hamutuk ho família sira husi matebian Malki nian. Sentimentu ida todan. Tanba úniku hanesan nian, ema ida ne'ebé mak bele. Nia ne'e vontade tomak. Vontade tomak ne'ebé simu morál husi nia. Iha tempu ne'e sei ki'ik, to'o nia boot ne'ebé, morál ne'ebé, vontade ne'ebé, inan-aman fó ba nia, nia beri nia harus. Ne'ebé tempu ne'e, nia sei, nia boot ke problema, krime, nia nunka tama ba. Nia só ema ida ne'ebé bele ba, ema ki'ik, ema boot di'ak. Ema bele ko'alia buat barak ba nia, mas nia la iha, la iha problema. Entaun ema hotu sai di'ak. Ema hotu, ema hotu, ema hotu, ema hotu. Nia atu Rona ninia talentu. Kuandu itu hanesan São Vicente, São Vicente, tanba nia mak hanesan, ema ne'ebé mak hanesan bele ajuda ha'u-nia moris, bele ajuda ha'u, bele tempu susar, Mateus, bele talentu ne'e, tanba tan mós família iha awal. Dari nama sih. Iha loron sesta-feira, iha 2 horas de dia hanesan ne'e, ami rua sai husi uma Bidau Tahu Laran, ami rua sei mai iha Kuluhun. Iha momentu ne'ebá ami rua mai sei hola tan iha gorengan ne'ebá, depois ami rua mai ho kolega iha TBS. Ami rua sei liu ba iha Likisá, momentu parte husi área Hatsamoro nian. Iha momentu ne'ebá ami rua to'o iha ne'ebá iha 3 horas hanesan ne'e. Depois de 3 horas ami rua komesa hanesan monta alat sira-ne'e, sound system sira-ne'e mak iha ami rua lori ba. Depois iha momentu atu hahú, maibé iha ne'ebá, iha tempu, natureza ne'ebé udan, udan boot, depois ami rua sei hanesan halo tal sasán tau hadi'a. Depois iha momentu atu konsege festa ne'e to'o remata iha loron suku ne'e dari sa. Ami rua sei fila mai iha Dili, ami rua hanesan la'o normál, baibain. Ami rua sei deskansa. Depois, husi ne'e ha'u lokraik iha tuku 4 sei bá iha munisípiu, fila ba fó. Ha'u bá fó, depois, ne'e ha'u la hatene katak nia sente moras, ne'ebé ha'u la hatene. Iha domingu dadeer lokraik ha'u fila husi Likisá mai, derrepente rona nia katak nia baixa ospitál. Ne'ebé nia akontese moras, ha'u la hatene akontese iha ne'ebé. Komesa sinál moras. Depois, estómagu de'it, la iha tan moras. Ami rua fila mai normál, la'o sampai bá. Ami rua sei goza malu di'ak, sei mai sei fahe tan, loos ami rua fahe malu tan, normal. Resposta sih momentu moras ha'u la bá. Kona-ba rezultadu resposta la hatene moras, moras estómagu, ne'e ha'u la, moras estómagu ne'e ka lae, ne'e ha'u la hatene moras, derrepente hanesan akontesimentu ha'u la. Tuir informasaun virál rede sosiál katak rapariga foun sira mate ne'e, informasaun ne'e loos? Iha momentu ne'ebá, bee ne'e ha'u, bee ne'e iha ne'ebá. Hanesan labarik fó bee ne'e la. Hanesan imi sai fó sai informasaun falsu ne'e la. Ida hanesan buat informasaun falsu ne'e atu mate ba kolega atu terus. Rua bá iha loron sesta-feira. Iha sábadu dadeer-saan. Ha'u sai iha, sai husi uma ne'e sei fó osan ne'e 5 dolar ba ha'u. Bá, osan ne'e bala ne'e. Depois ha'u sai bá, ne'e sei goza tan dehan, oh, maun style Korea bá. Ha'u sai, ha'u langsung bá fó, ha'u la hatene katak nia moras ne'e baibain hela. Depois ha'u fila husi fó mai, dehan nia moras baixa ospitál, ha'u langsung, hanesan rai sasán, ha'u langsung fila ka ospitál. Portantu, iha serimónia fúnebre ba mate-isin maluk ne'e akompaña ho múzika balun husi ninia kolega sira husi banda Deometro, hodi akompaña prosesu halot maluk nia isin mate ba fatin deskansa ikus nian iha semitériu Bekosi, Dili. Iha biban ida-ne'e, la haluha família no matebian nia kolega sira mós fó agradese ba memória furak ne'ebé matebian maluk husik hela durante nia sei moris. Sertu ke situasaun ne'ebé todan tebes ba família matebian, liuliu ba faluk ou oan-kiak ne'ebé matebian husik hela, maibé tenke prontu hasoru situasaun moruk ne'e ho fuan boot, hodi kontinua moris iha mundu ne'e, sein matebian nia prezensa iha ninia sorin ona. Ne'e mak realidade moris, iha moris, iha mós mate. La iha ema ida mak bele sees husi mate. Mate ne'e ema hotu nia dalan, tempu mak la hanesan. Tanba ita mai iha mundu ida-ne'e hanesan bainaka de'it. Ita la'ós pertense ba mundu ida-ne'e. Ita moris temporáriu de'it. Maibé tempu to'o Maromak bolu ona ita. Ita bá daudaun hodi husik hela ema ne'ebé ita hadomi loos iha mundu ne'e. Tanba iis ne'e Maromak nian, no isin-lolon mak mundu nian. Hanesan Maromak nia liafuan iha Filipe kapítulu 1 versíkulu 21 hateten, tanba ba ha'u moris mak Kristu, no mate mak manán. Deskansa ba iha Na'i nia kadunan santu. Malki. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.